Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Chiapa ni hra zaanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Magway ramṭhen Kangkaw pengkomh chungah hriamtlai phu khat a simi Your Defense Force YDF ralkap pahnih cu July ni sarih ah CNA ralkap nih an tlaih hna tiah Yaw Alin phu nih an chim. Kangkaw peng le Matupi peng ramri Zawngnak khua ah YDF ralkap pawl an um lioah CNA ralkap cheukhat nih July ni sarih zanlei ah khan an tlaih hna i zeiruang ah dah an tlaih hna ti cu fiang in theih a si rih lo tiah Yaw Alin in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. CNF, CNA le YDF karah zei bantuk buainak hmanh a um bal lo. YDF hruaitu pawl nih cun an ralkap tlaih an ton cu an fehter ko. CNF, CNA lei pehtlaih khawh an si rih lo caah zeiruang ah dah an tlaih hna ti fiang in theih a si rih lo tiah Yaw Alin in ṭuanvo ngei pakhat nih cun a chim. July thla chung ṭhiamṭhiam ah CNA ralkap 18 nih hriamnam tling he Yaw hmunram chung um Pakapha check gate ah kal in YDF konglam an hal hna hnu ah Pakapha an si an fian hnu in hnu an tolh ṭhan kong zong Yaw Alin in ṭuanvo ngei pakhat nih cun a chim chap. Yaw hmunram chungah hin hriamtlai phu dang zong an um i CNA battalion pathum hrawng an um ve caah atu bantukin tlaihkhihnak an tuahmi ruangah hin hriamtlai phu karah i hmuh thiam lonak chuak in buainak a karh sual lai an phan kong tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in Yaw Defense Force General Headquarters nih cun CNF CNA nih a ruang um loin YDF ralkap pahnih nan tlaihmi hna hi a rannak in kan thlahpiak hna u tiah nizan July ni kua cathanh in an langhter. YDF ralkap pahnih an tlaihmi hna hi cu chikkhat ca i biaruahnak ngeihpi dingah an tlaihmi hna a si ko. Kan karah zei bantuk huatnak hmanh a um lo i upa te he biaruahnak an ngeih hnu ah a tlamtling dih ko lai tiah CNF CNA chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih Chin World Media ah a chim ve. Chinram Tedim peng Tungzang khua ah Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRA-EC nih ralkap tlakter dingah hramhram in an tlaihmi hna kum tinglo ngakchia pakua cu nizan July ni kua ah an thlah ṭhan cang hna tiah theih a si. Tungzang khuami kum 13 hrawng ngakchia pakua cu a luancia July ni ruk ni ah khan ZRA-EC nih ralkap tlakter dingah an rak tlaih hna i Khuanu khuapa nih an nawl hna hnuah nizan ah an thlah ṭhan cang hna tiah Tedim khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. ZRAEC nih a luancia July ni sarih ni ah Tungzang khuami cu ralkap ta dingah camcawhfung an zuhter hna i pa pakul nih an zuh. Ralkap tlak an duh lo a si ahcun an chungkhar pawl cu khuachung in ṭhawldawi an si lai i umnak nawl pek an si lai lo tiin ZRAEC ralkap pawl nih an hrocer hna. Tedim khuapi he meng 20 hrawng aa hlatnak i a ummi Tungsang khua ah ZRAEC nih ngakchia an tlaihkhih hna ruang le mino pawl ralkap tla dingah camcawhfung an zuhter hna ruangah khuachung ah um ngam loin mino tam ngai an zaam tiah theih a si. Nihin July ni hra zinglei suimilam 11 le minute 15 hrawngah Tada-U vanlawng ralkap sakhan le Makuai van ralkap sakhan in a kaimi sac jet fighter pathum nih Chinram thlanglei Mindat khuapi he aa neihnak nitlak lei ah kahdohnak an tuah i bomb voi riat an thlak. Bomb an thlakmi zat hi lung 16 hrawng a si, tiah tualchung thawnglatu HKL Mindat nih amah pumpak amah pumpak Facebook page ah a langhter. Nihin zinglei ṭhiamṭhiam suimilam pahra hrawngah Mindat khuapi Battalion 274 sakhan ah a ummi sac ralkap pawl nih Mindat Yaw ramri hmun cheukhat ah 120 mm hriamngan voi nga an kah tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Mindat peng hriamtlai phu hna nih atu tiang ahcun thawng an thanhmi a um rih lo i sac ralkap vanlawng kahdohnak le hriamngan kahmi ruangah hliamtuar le a rawkralmi kong fiang in theih a si rih lo. A luancia April thla chung zongah khan sac ralkap vanlawng kahdohnak ruangah Mindat peng ah tualchung hriamtlai phu in ralkap pahnih le tualchung mi pathum nunnak a liam i minung 30 hrawng hliam an tuar kong Chin Defense Force Mindat nih May thla hramthawk ah khan an rak thanh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo nitlak chaklei ah a ummi Chinmi an tam ngainak le Panchawng khua chungah nizan July ni kua zinglei suimilam 11 le cheu ah sac ralkap nih hriangman an kahmi a puah ruangah inn cheukhat a rawk i ngakchia paruk hliam an tuar. Minung pahnih cu an hliam a fah ngai caah. zualhma ngai in an um tiah Lepanchawng khuami hna nih an chim. Lepanchawng ah hin kaphnih kar kahdohnak um lo buin sac ralkap nih khuachung ah atu le atu in hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi thinphang ngai in an um hna. A luancia April ninga ni thawk in Kale le Panchawng cu motor lampi kam ah a ummi inn thongkhat leng cu sac ralkap nih an khangh i cuka khua i a ummi tualchung mi tam deuh cu an ralzaamnak in an kir kho rih hna lo tiah theih a si. Yaw People Defense Force YPDF nih a voi riatnak raltuk cawnnak basic military training cu Yaw hmunram chungah tlamtling tein an lim i ralram in a kirmi Yaw ralkap hna conglawmhnak, rian i khinhnak le July ni sarih philhlonak program cu July ni sarih ni ah khan YPDF headquarters ah hlunghlai ngai in an tuah tiah theih a si. YPDF headquarters ah tuahmi program ah cun Central Committee Chairman le chungtel, ruahnak petu hna, tualchungmi training aa limmi ralkap thar pawl, Yaw ralkap hna, khuallian ah sawmmi CNA in Lieutenant Colonel le a naule pawl, CDF KKG Vice President le chungtel cheukhat, cun tualchung hriamtlai phu dang hna nih an telpi hna. Cu program cu phun hnih in ṭhen a si i a voikhatnak ah training chungkhar ralkap hna nih raltuk ningcang hmuhsaknak an ngei i biakamnak an tuah. Cun a voihnihnak ah cun CNA he Tonzang khuapi kahdohnak ah teinak he a kirmi Yaw ralkap pawl conglawmh laksawng peknak, Pyusawṭhi pahnih laksawng peknak, Central Committee chungtel rian khinhnak, reng thlennawnnak le July ni sarih ni kong hrilhfiahnak tiin caan an hmang hna. Program a dih in hmanthlaknak in YPDF headquarters ah cun hlunghlai ngai in caan an hmang hna tiah theih a si. Yangon ramṭhen Cimingdaing peng Hlaing tivapi chungah tilawng pahnak a chuak i siangngakchia pathum telin tualchungmi pariat an tlau kong Yongsim me mi bawmchantu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nihin July ni hra zinglei suimilam pariat hrawngah Cimindaing khatlei ral U Miah Hlaing lampi in Cimindaing lawng dinhnak lei ah a kalmi tilawng pakhat cu tilawng nganmi pakhat he an i pah sual caah ti ah a pil i tilawng aa citmi minung 16 chungah siangngakchia pathum telin tualchungmi pariat an tlau. Tilawng ralkap le mi bawmchantu phu nih an kawl lio hna tiah theih a si. Tuzing suimilam pariat le minute pahra U Miah Hlaing lam in Cimingdaing lei ah an kal. Atu i a tlaumi pariat lakah siangngakchia pathum an i tel. Tilawng a pil ning hi cu tilawng nganmi he an i pah ruang cem ah a si ko. Atu hi tilawng ralkap le mi bawmchantu phu nih an kawl lio hna. Chanchuahmi chungin lunglei a derthawm deuhmi cu sizungpi ah an kalpi hna i hliamfak ngai cu an um lo tiah Yongsim me mi bawmchantu phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Sac ralkap nih tukum 2024 January in June thla tiang thlaruk chungah kum 82 tarnu pakhat telin nu pariat cu an tlaihhrem hna hnuah an thah hna kong Spring Revolution Database SRD nih an thanh. A luancia January 29 ni ah khan Sian ramkulh chaklei Mungmit khuapi pawngah ral a zammi mino nuva cu Mungmit khuapi chungah vok rawl an pek i an kir pah ah sac ralkap nih an tlaih hna i nu cu an tlaihhrem hnuah an thah tiah theih a si. Magway ramṭhen Pakhuku khuapi hrambunh division in rallam a sialmi sac ralkap zakhat hrawng cu Pakhuku pengkam mah khuapi an phanh ah Jaw Ci Aung kum 82 le Jaw Mi Khaing Jaw Mi Khaing kum 42 cu a bu in an tlaihhrem hna hnuah an lu an tan hna tiah theih a si. A luancia March ni 12 ni zongah nungak Mu Sanda kum 20 cu Mandalay ramṭhen Minsiam peng Seihkung khua an inn ah thilri a lak lioah sac ralkap pawl nih a bu in an tlaihhrem hnuah meikhang in an thah tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a luancia April 27 ni ah Magway ramṭhen Myai peng sehzung cu pawngah Joaquin Win kum 50 zong sac ralkap nih an tlaihhrem hnuah an thah ve. Cun May 29 ni ah Yakhan ramkulh Sittwe khuapi Bayamphiu khuami nu pathum cu sac ralkap le Arakan Liberation Armed Party ALP ralkap nih an tlaihhrem hna hnuah an thah hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Gangaw khuapi chungah sac kuttang ah rian a ṭuanmi palek Ṭhepmiat kum 23 cu Mehseih tiva ah Meisei tiva tak i kholh dingin a kal lioah Generation Z Army nih an hriamnam he an tlaih tiah theih a si. July ni sarih ni ah tlaihmi Ṭhepmiat nih aa tlaihmi G3 meithal pakhat, kuanbawm pakhat, 7.62 kuan 12 le Generation Z Army nih an lakpiak i phung he aa tlak ning tein an zohkhenh kong Generation Z Army phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. A luancia July ni ruk zinglei suimilam pariat hrawngah Chawng U peng mah chawdawr ah thil caw dingin a kalmi sac ralkap palek phu cu Palek pakhat cu mibu lak i a um lioah Mungiwa peng Battalion 12, Company 4 ralkap pawl nih nam in a hngawng ah an ah i hmunril ah a thi. Tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawmmi sac palek pa nih aa tlaihmi G3 meithal pakhat, kuanbawm pahnih, kuan 40 le Samsung phone an lakpiak i an lakmi Samsung phone chungah cun nan CDM siang cachim thlahlawh an laknak an hmuh tiah theih a si. A voihnihnak 1027 operation kalpi cuahmahmi ah Siaman operation ni 15 chungah NUG cozah Defense Ministry tang i a ummi Sagaing ramṭhen le Mandalay ramṭhen hriamtlai phu fonh Byuha Battalion ṭangṭi phu hna nih Mandalay ramṭhen chungah sac ralkap sakhan 30 leng an lak cang kong NUG Ministry of Defense nih nizan July ni kua ni ah an thanh. Siaman operation kalpimi ahcun NUG cozah tang um ṭangṭi phu nih Mandalay ramṭhen Mettaya peng le Singku peng chungah sac ralkap sakhan 30 leng cu ni 15 chungah an lak i major tel in sac ralkap 130 leng an tlaih hna. Hriamnam tam ngai zong an lak. Cu kahdohnak ah aa telmi NUG tangum battalion pawl cu Byuha 55 in Swebu pengkomh Battalion 7, Swebu pengkomh Battalion 10, Battalion 15, Battalion 16, Battalion 18, Battalion 23, Battalion 26 le Ngiong U pengkomh Battalion 3 hna an ṭangṭi. PDF Mandalay in Muko Battalion 1221, Battalion 1222, Battalion 1223, Battalion 1224, Number 513 Battalion, Chiaome pengkomh Special Force, Pin U Lun pengkomh Pakapha, Muko peng Pakapha, Mattaya peng Pakapha le anmah he aa pehtlaimi Pakapha ṭangṭi phu pawl zong an i tel tiah NUG Ministry of Defense nih an thanh. A vuihnihnak 1027 operation kalpimi Siamman operation cu a luancia June 25 ni khan thawk a si i Sian ramkulh le Mandalay ramṭhen chungah biapi deuh in kalpimi operation a si tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Nawngchu khuapi ah a hnu bik a tangmi sac ralkap sakhan ah a ummi number 606 hriamngan battalion in Tactical Operation Command le Battalion Commander pawl hliam an put hnu ah sac ralkap an zate in nizan July ni kua zanlei ah sakhan an chuahtak dih caah TNLA ralkap nih Nawngchu peng a ningpi in an lak kong Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi nih fehter in an chim. Nizan July ni kua zanlei ah Nawngchu khuapi number 606 hriamngan battalion sakhan in Tactical Operation Command le Battalion Commander pawl hliamfak ngai an put hnu ah an kuttang ralkap pawl he an dihlak in sakhan an chuahtak. Cun Naypyidaw in kahdoh bawm dingah an thahmi hna Naypyidaw Command Headquarters tang um Ela in Khamaya 302 Battalion zong sakhan an chuahtak ve tiah theih a si. A luancia June 25 ni in TNLA le ṭangṭi phu nih Nawngchu peng ah operation kalpi in kahdohnak an thawk i sac ralkap sakhan 15 hrawng an lak hnu nizan July ni kua zan ah a hnu bik a tangmi number 606 hriamngan sakhan an lak chap caah Nawngchu peng cu a ningpi in TNLA le ṭangṭi phu nih an lak cang tiah theih a si. Nizan July ni kua Sian ramkulh chaklei ṭhiamṭhian Mungmit peng ah a ummi Tayataw le Mengtung paruk sac ralkap sakhan pahnih cu Ṭaang ralkap TNLA nih an lak i hriamnam tam ngai an lak. Nizan ṭhiamṭhiam cu hnu suimilam pakhat le minute 55 ah TNLA le sac ralkap Karmu Kauh peng ah kahdohnak a fak i Mengtung panga le Yomu sac ralkap sakhan pahnih cu TNLA nih an lak chap. Mungmit peng kahdohnak ahcun sac ralkap nih Jet in voiruk bom an thlak i Suiṭawng U i a ummi kum 11 ngakchia pakhat a thi i minung pahnih hliam an tuar. Tayataw khua phungki sianginn zongah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah phungki pakhat hliamfak ngai a tuar tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.